Tirong mok tuk tuk bosi, mok tuk tuk seri, dohot mok tuk tuk simbora. Adong ma na jolo sada pidong manuk ibuluman. Tolu do anak na. Goa ni sihaan mok tuk tuk bosi, siang gia mok tuk tuk sore, bak tuk tuk seri, dohot goa ni siap pudan mok tuk tuk simbora. Dung mok hira sudah ajal ni manuk ibuluman. Dipodai ma anak na toluis songonon iang goau alea mang na lau mate mau dang mas manong hog bodi baga tadi konok kuri hamo ay danga dong hian husamot alai somana di konak tapi au di hamu molo masih haholongan hamu sama hamu cala hog sadaroha namok tuaan do hamu sian akan no peop akta kodang halak pe dang marani mandok pe hatu hamu alai molo sai masinggangan hamu magu mahamu soda potan hangoluan muga mahamu patuduhon ni deba ot pe sai hot mahamu di bagasan holong ni roha cala sada mago hamu na mangingani hagiara na boronon cupak kamu do siani kodang akta na tau hanguluhononmu jadi di anak na ima beha ma pajaga na medisi ale amang ay tolum pisik do hami tung tagalo hami ma tahini pidong na togopon ay holan obuso ni hosa ini ama ay holan obuso ni hosa ni i hami sudah mahami sada ni roha do dadamang ay tupado taruna seribu bayano nina tolu halak molo sada tahina nang tung suga tuk musuh humalia kamu tung naso tahutik sado hamu molo mian hamu di bagasan sada ni roha hut ma mereng dopak lebata si bogu mogdida si bogu marorot alai unang malojai ruhamu tuk lao tuk kicang tutoru lehet mahu sagihon pokudung muna mangingani hawi homa aliamang pok tuk tuk bosi moringan di bona ni hawi ay jumogal musumu magalo musuho di tonga maho pok tutuk sere cala dikicang adui maho pok tutuk siboga dungobe mahamu di konop inganan mebe di konop inganan munabe dina amanai alai asau nanggutuk nasida di pudi ala ni hudulan namok si sangapi di bulan ni amanai mana sida asahot be nasida sonang di inganan nasida be jadi masih tolon mana sida tadani hot ni padani dang pola sadia leleng nari mate ma nasidai ale angko nasida masih topo inganan na bema songonan ya Tuhan hian tua manasi songona ya Tuhan hian tu nasida jadi sonang manasida mangoluhon pogbue ni hawi dang pola sadia leleng nari mamulus masiambona ni hawi sada pidong tek balaja disorang ma raja mok tutup bosi namian di bona ni hawi didog ma hata bola tu ibana songonon ale raja nami pidong mok tuk bosi datung adong hape jina bagmo ay sorang au na toari tu sada sian anggim mok tutuk sere cala huida mai disi leani rohana sida di ho taringot tu si panganoni ay hola sopa di pamangan na dohot pamisatan ni tangan na do di dabui na sida panganonmu hasonangan na sida pe tung asing do siapko dang songoko na sida sota porong mogadu songon mata ni na tungoon matam sota noro pajaga hawon pongin dohot arian asa anggole het roham angoloi na hudokon dok matuna sida asa mok sogin hamu majaga bona ni hawon ay ribe muna doon asa dos hamu manaon na sonang dohot na poksok nena ubege mok tutup bosi kodok marohana ditahi rohana mapasauton poda ni tek balajai makalupawon padan pok saurani asa dong lopok poda na soga biya kitu rohani mok tutup bosi di dok tete balajai ma soto di pabua boho tu nasida
na sian au do hatai ho saido sip di ko ham hatai ai dada sai ture iba mo si tidang di hata alele ho jolo di au totik dongan ni bala jomi asa dong gogoku di dalanon nenna siani Mogdalan mai bana manopot raja mok tuk siri na di tonga-tongai. Alai dung mogisap iba na disi. Di omakon tek balaja mamatana mambering humaliang inganan ni mok tuk siri. Dungi di buha mapamangan na songonon matitok. Nadenggan mahape inganan mon ale raja nami. Tung sonang ni pakilalaan mo dohotabo ni si panganon mo. Leak do hape sa mga dungadung ka mok tuk bosi ay tung nambir nit do dia hapa jaga bona ni hawon moradu songon na tungon matana sotahono di bain jahat ni halak jadi didok pausau na ho sian inganan montu inganan naan asamak sogin ninna hut mangingani bona ni hawon nuaing pe sianasi neko haku doi di ho uban roa upaingoto ai out ho atong di si tung nasundo bernit pong niya hapan mo tung tole gale ni daging mo iddi upam doli jala daging mo raja anggo tu ulaun gogo dada na manao ko ipe lau maau waham ma pogoha moga lohon rohani haham unang sauto musa sianon alai asiroham lehon majolo diau otik dongan ni balat jomi asa dong gogoku di dalanon dungi lau mai bana siani ditopot magaja mok tutuk sibora ditektehi mapitui asa diukap dung humosa daging na dibuha mapamangan na madok songonon malohui da inganan mon tungadul do asing denggan yon mokti bakon ingana ni hamdo na duaan leak do hape say matutupi na sida naing pabukaso sian inganan mon sonang naon ma hape na ginulut na tagda sude pamiringan tole pupuniangin beado atong ko hambok tutok sibora molo tungko na sida pausat ho siaron diama dohonon mutu na sida dungi lidok mok tutuk sibora mamangalusi molo tubuh kohan nasida naing manuksari pada nasiduan yaman nami say manaili tu nasida do hata ni pada ni anggo tumbuk kas do sianon palias ma hata nasida tu naso huoloi do say na alo oku do nasida masod go di na moktaldik ninna mok tutuk sere ninna mok tutuk sibora olo nina tek balajay ingot mapolumu ay dang tabayan sogo itu ho ay tung nagomos do hata na sida madogo paisi ho sianon ala ni pogsuk ni pogniahapan na sida di bain halak pajaga bona ni hawon alai so tung ni pabuah ho tu na sida sian au hata itu ho anggo au mulak ma au alai asiro ham leon di au saotik dongan ni balajomi ninna dung lopok poda naso hasia tu bagasan rohani na tolui muli tek balajay tu hutana masih jagan roh hama anggo nagi nalegenai yango rohani mo tutuk sere na mian di bona ni hawi nunga say ngongor ala poda ni tek balajay ala ni di jow maanggina na duway mo pungu tu jolona asa dohonon na hata na tu angginay dumpungun na sida didok mok tutuk bosi mahata na songonon umbay na ujow hamu anggiku tu inganakon napabaon dangol ni nawahapon doaw tu hamu ima pambay ni halak tu au na majaga bona ni hawon ope mok dos digo hamahita majaga bona ni hawon asa unang sude di gulut deba ipe ise masian hamu na dua jolo mian di bona ni hawon asa upasosa jolo di konsa tokin dengi go maalus ni mok tutuk sibora uti gaja nami tung masih ingani hutana be do hita asa ture ay nang muratura dihian do inganata di bain namata nunga pola magbulan be hita di bain tada di hot ni pada ni
nuaing be maglas unuaing be manangisa sian hamu ni nanaing pauba-uba pada ni mana ili tu ibana mahata ni pada ni dang pagajangon hata ido ingoton. Jadi saya masih kilan mana tolui pola magmusui mate ma pidong bok tuk bosi pokmula ani jia tonani mate muse ma dohot pidong bok tutuk seri ia pidong bok tutuk si boga mate masikok dibain mate masikok ma dibain naswada si pangonon anu nga suda pok beni hau di gulut pidong na tokop salele nga mogogai na sida.